يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: صنفان من أهل النار لم أرهما. Кьве жуьре инсанар ава, жегьеннем эгьлияр я. Жегьеннемда цӀуз физвайбур я. Гьеле заз акунвач абур. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Абурукай са жуьре гъиле килин тумар хьтин затӀар авай инсанар ягьазвайбур я. Гьахъсузвилел. Гьелбетда, гьахълувилел ягьайтӀа, и гьадисдив акатзавач. Ва кьвед лагьай жуьре папар я. نساء كاسيات عاريات. Папар я алукӀнавай кьецӀилбур. Я кьелечӀ я алай пекер, я дар я, я куьрелди алукӀнава, куьруь я. Къуьнер хкатнава, кьил хкатнава. Яни кьилелай къуьнел кьван дуьз алукӀнавач. مائلات, Аллагь Тааладин тӀаатдай акъатнава. МуьтӀуьгъ туш Аллагь Тааладин аятриз, гьижаб фарз авунвай. مميلات, инсанар вичик элкъуьрнава. Вич хкатна аквадайвал, вичин алукӀунал, рахунал, экъуьнал, алай затӀар, къизилар, рангар, ва я ки вич экъведайла вич килигзава итимриз. Кьил агъузна физвач. Итимар вичиз килигдайвал. Имам ан-Нававиди лагьайвал, رحمه الله: رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Кьилер абурун деведин далуриз ухшар я, далудилай дагъ хьиз. И чӀарар кьилин кукӀвал кутӀунзава. لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Ихьтин сифетар авай папар женнетдиз физвач. Женнетдиз фидач абур лугьузва. Гьатта женнетдин нин аквадач лугьузва. Женнетдин нин гьисс ийидач абуру. وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Гьатта абурун ни, женнетдин ни гьикьван яргъай гьисс жезватӀани. Имам Муслима риваятнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم маса гьадисда лугьузва: ألا هلك الرجال حين أطاعوا النساء. Папар, итимар гьалак хьана лугьузва. Итимар гьалак хьана лугьузва, эгер папариз муьтӀуьгъ хьайитӀа. Гьелбетда, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хъсан насигьат гудай вахтунда папарван насигьат къачузвай тир, кьабулзавай тир.